Pha salo Ambasa Raipasa amchaio bolong bedek ni saktharmung bai swnamjak multi utility building no phiyogwi rwmani panda songchajak kha. Hasteni bolong montri Animesh Debbarma ni yaktwi o utility building no phiyogwi rwjak kha. O building swnammani naisikmung wngkha tongkhorno mwthangwi narwknani bagwi je rok samung tang tongo eba bolong naikhungni bisingo tongkhor mwthangnani bagwi je committee tongo, borokni juda juda koklam khalainani bagwi kaisa thai hinwi o building tangjakmani. Arono borok borokni dal bidal ni meeting nangmani yak thenani bagwi tai tongkhorno mwthang narwkna bagwi tam tamo khwlaina nangnai, abono twi borok achugwi kok salainai. Phita rasumani bisingtwi tai holongthai phiyokmani bisingtwi o building no phiyogwi rwkha montri Animesh Debbarma. Logio tongkha Dolai Zonal ni chairman Premlal Molsom, Dolai bolong naikhungni officer Amit Debbarma tai juda juda adongrok. যিনি আইজিডিসি প্রজেক্টের ডাইরেক্টর এবং সিইও, মিস্টার প্রভু, এসডিএফও Ambassa ebong SDFO Manu, borok bo tongo. Oro tabuk sudu omo bai hai. Bwrwi rokni bagwi tini khwtwng rok bo rijaknai hai, rignai taknani bagwi. Agami din sports item, I am sure we are going to give cricket, football, thwngnai jersey, bibhinno sujug subida chini bolongo tongnai rokno chwng rinai. Kintu aboni mullo hisabe chwng bolongno rokha khainani daitto palon ma khe. Tini oro chwng kuthum laimani mul karon wngkha BDPIC ni kaisa multi utility center, MUC, udbodhon khaijakha. Prai 4.5 lokho rang khoroch khai mo multi utility center chwng snamkha. Oro chini forest o tongnai jara borok rok, tara IGDC project er je sujog subida, পর্যাবরণকে রক্ষা করতে গিয়ে যে সমস্ত কাজ forest department হাতে নিয়েছে, তার অধীনে আমাদের একটা কমিটি রয়েছে, যাকে আমরা বিডিপিআইসি বলি। তো বিডিপি কমিটির সদস্যরা এখানে মিটিং করবেন, আলোচনা করবেন এবং এই কমিটির অন্তর্গত যে সমস্ত এলাকায় গাছ লাগানো, চেক ড্যাম তৈরি করা এবং পরিবেশকে আরো কিভাবে অক্সিজেন ভরপুর অবস্থায় রাখা যায়, তার ব্যবস্থাপনায় এই বিডিপিআইসি তারা কাজ করবে। Agro forestry ni under o kwbangma chini thangnani bamboo chas wngnai, tarpore buphang waphang kai rijaknai, areca nut kuaini chara rok rijaknai. Omo rijakmani mul karon kha